Kethinkatho na Ntune mutegeri bwega no tubakona kanya kugwatanira na uni kiri weru njuma tha ithatu bitagwa Ntinieri Kinyua jani jamwe twikirite orito kirinte torcheto Bata General Japhet Koome guchieberia wengwa gitine tukamurikana ndene uturo bwawe kiri utongeri obisine unene Kena lentore gotigwa omenyume Rice kubuta minister goro tukamurika oriti bwabo ngino uturo bwawe kiri utongeri obisine cha mwingi Bunge taitumuna Dan Kelly kure Rice Ruto guchokia kindi kinguge na bakiuga nomba neta kiri oriti nguge bwawe Bakangeta kuri Rice Ruto kubuta kinya minister Musalia Mudavadi bakiuga kinya we na aringiete Kenya nthiguru Nirio mathithio ni Purity Richard remuthia muthia ura wethiretwo ari inspector wa borithi Japhet Koome na arikite guchieberia gitine kiu nyuma ya muthutira Jomo Katha kumutindikira kuthithio Ntobobo Koome niwe wabatha ukarira giti giki kuma Meru nyuma ya Samuel Arachi na Matthew Itere endere Japhet Koome Nchebere nowe wengwa na nate atethetia Meru ari gitine kiu kinene Koome eberete tine kio ndi wamba bwandithia bonekete guchokera na gutabarikia county ya Meru. A senior officer not below the rank of a senior AIG. Tariki 8 mweri jwa 11 mwaka jwa 2022 nirio Meru yonere munyaka na gukenera gutarwa kwa Japhet Koome ta munene wa borithi. I, Japhet Koome Nchebere, do swear that Thiguru ya miaka iri nyumene Japhet Koome Nchebere na achieberete gitine ntuku imwe nyuma ya kathanju ka Rice Ruto kugwira kanju yawe ya minister. I will be announcing additional measures. Kuringana na barugere tumikiri nyomba cia nteto Rice Ruto ugite netekirite guchieberia gitine kwa Japhet Koome arakanya kawe na ndiga kagwatirwa ni Douglas Kanja uria urari munini wa Koome kwa kanya gutaro kwa IG umweru. Amwe na bo giutate na umenye boba baingi terore ya mbere mugongo jwa Mumiru kuona munyaka kugwatira giteke munene wa borithi wa mbere ari Shadrack Kiruke uria wae giteke gatigati ka mwaka jwa 1993 na mwaka jwa 1996 bange baraba kadirita giteke kuma kathetuka Mumiru ni Matthew Itere na kinya Samuel Arachi kiuria kira kinene na ndinire imbie tumite Koome ajukieta gari riri kagitene tagaka Mathina ja Koome jomba kwirikana kumania na borithi gutumira inya inene kagita kamanda mano ja Gen Z Untu brabo tigirite antu nkabona banje cha mwiri na bange kinya batete oturo tutari na sila ote muntu inyomwa athetere kwithira na ithimu te muntu athetere kuwa na ringi lakini thirikari ni aturire yanjirira kwela bullet anyhowly na yethira ya affect some people like this bunge burabura tete thina ije no borithi kwirika guteka utae bamwe bambe umbithi baraba citonyithite na maandamano muthuro juju gituma mbe umbithi kuinyiria no mwanka Koome achieberie kwamba Kenya ni yetu sisi wote. Kiuria kingi ni ri miaka iu iri Koome thiritwo ari muthigune jonene borithi Meru egunikite atea bamwe ba Meru mbere ya kinya achieberie ni bethirite bagitariria kurega kunganirwa kwao ni ura Koome atithiritwo agitethia kiri kunyia mpithukiro ya maitha ira kwa miaka iri mithiru citigirite antu kathomba bakuite banja chemiri na magirija ndithia kuiwa Thirikari ni tweregethera tukaritie nethirete ya turia itwira ni tunenkerete antu banene betu ite antu banene betu ite tutire antu banene batubira mutiari urajoka kia biantu cukuru ni ng'ombe awatagendia ni mburi Bwana Koome umite Meru wa na tutawi iko kinya na atu impact yeku na ground no burete kwethoge ya ground Teru antu betu borawa askari borawa ng'ombe cheyo we Koome burete kwethoge kuma Nairobi wa na helicopter na weya no menye imbibi kure antu betu nao no ndukinya we Mumiru no ka kwethote Mumiru athote na matunda kinya ndiro getho wathi mantu kerira Meru bakuthetera
etha Meru bokaritie ubakaritie bakiurawa nawe munene oborithi nawe gya gwithogura moingwe resign kinya orekane nio no ntuge agwithira antu betu na akatukua rekana nio na president yekire nya Mumeru ngi aombe okari into bietu ana betu barabai noruru na into bia Meru kuma gitine gwa Koome ni gitegi kinene kia bithatu kura Meru nyume ya mithikali nturi na Profesa Kithure Kindiki kwa murango ni rais ntuku yegoro na nandi bagwetera kuona nura gugakara kiri ntuku ira ciejite. Ni umo mawakiri baraba kadhaja Nthigurune ni umuthomu na kuma aratonya siaseni aria atonyereja seneta wa county ya Tharaka Nithi atarara chindi. Uju ni Profesa Kithure Kindiki uria wambiririe rugendo rwae rwa siasa ta seneta wa county ya Tharaka Nithi gogiaritire kwa ibindi biri rigu aratonya rwirone rwa kuruira giti kia ugavana. Indi Rais Ruto wewengwa mbere ya mwingi aramuria gukunyukira muthomi Njuki kenda baritaniria ngugi kiri thirikari nene. Baba ingi beterete muno ajukwata munini wa Ruto kiri kuruira giti kia urais indi bubu butakarikire nyuma ya rais guchinda kithurano kia mwaka wa 2022. Kithure Kindiki na nenkero BCA nene aratwikire minister wa karibu wande nene obanganya bwa thirikari nene ni obisi ombere kwirutaniria kumikaria bukatha na kinyakire gutwiria onekari umwe wa minister barabaritete ngugi bukatha thirikari ni ya Ruto ende atatevere kibanga kia igoro ari amwe na bangi arebererwe gitine kiu. Anthony Kathenya na gutwaiji na njira endene rugendo rwa Profesa Uju wa watho. Profesa Kithure Kindiki mujaro antore runduni gishigo bunge kia Tharaka na muthomi munene wa kithomo kia watho no teteri bwagioto kia mwingi. Profesa Kithure Kindiki ejire weroni bwa Kenya nyuma ya kugwetwa ta umomo wakili balabali bateteri Uhuru Kenyatta na William Ruto kiregamba lewe kinai bwa kithurano kia mwaka 2007 kirikoti nene ya kimandiguru ya ICC. Mwaka wa 2013 Profesa Kithure Kindiki atonya siasani na kuronga magite ya seneta wa county ya Tharaka Nithi na gusinda giteke gwetukira kiama kia Jubilee. Mwaka wa 2017 Profesa Kithure Kindiki atarwa kairi ni akariba county ino na kuthina mbere gutongoria ta seneta wa county ya Tharaka Nithi. Nyuma ya gusinda kithurano giki na gucoka bunge, Profesa Kindiki atarwa ni kiama kia Jubilee ta munini wa speaker wa nyombeni ya Senate. Aidha tongelia bobo atabwekalira wakagita karaja mpatho ikiambagire kiamani kia Jubilee gatigati ka Rais Uhuru Kenyatta na munini wa kagita gaka William Ruto. Profesa Kithure Kindiki wale bande ya munini wa rais akieba gwiteni kia munini wa speaker. Kuomba kwegwa antu betu bakwerewa kwena siasa nyingi muno lakini tutikwenda siasa inu itema maendeleo ma antu betu baraba tuthurete mati wa nyuma. Kithure Kindiki na tongere bangi asoreba munini wa rais wakagita kau William Ruto nebo bali mustari wa mbele kuthiuruka ntere mwanya ja Kenya kumulingira kampeni ja kithurano kia mwaka 2020. Lakini mnajua immediately we elected President Uhuru Kenyatta for the second term. Sisi zote watu ya Jubilee alitugeuka akatupinduka akatusaliti. Amwe no gumetho ma Kindiki kire kithurano kia mwaka uju mare kire tongore ba county ya Tharaka Nithi kire giti kia governor. Aidha mwerekero uju wagarurirwe ni munini wa rais William Ruto uria arombire Kindiki gutigana siasa ya county kienda bathi bakabanga ni thirikari nene. Mimi nawauliza huyu mungwana Kithure Kindiki anatosha kufanya kazi na mimi na hawa viongozi wengine Wirigiro bwa Kindiki akariba Tharaka hamwe na Kenya baingi yari Kindiki gutarwa ta munini wa rais. Aidha giti giki kianenkero ali mubunge wa gishigo bunge kia Mathira wakagita kau Rigathi Gachagua onto blabuta Kenya Kindiki na thingati bae Kindiki akiumageria na kwanira kweba siasani nyuma ya maromba na kuthugania na kwaraniria na core bakwa na family yakwa na core bakwa kinyaba gisiasa ngoyokia tagaria tugoye munde ati ndeni kwambira tariki 9 ndauma gitini kirani na kyo thaino ntisho aitebia kuthurwa no ntu itebia kuthurwa
gibikangaratania wendo bwakwa bwa gutethia antu betu batharakanithi ba Meru na ba Kenya gukurukira giti gia siasa. Aitha murunga mojo wa Kindiki utekaragwo kagita kanene nyumia William Ruto gucinda kithurano giki na gutuika rais wa gatano wa ndini ya Kenya atara Kindiki ta waziri wa wikaria kiri thirikari ya igiti kile alekalite mpaka muthenyo egoro thaa 9:30 ja muthenya. I, Kithure Kindiki, being appointed a cabinet secretary of Kenya, that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Kiri Rutingo Gibwae ta waziri wa wikaria kwa miaka 2 mituku waziri Kindiki onekanite kwirutira na inya nene mathina mamwe Kiri Rutingo Gibwae ile wambabwanya mujiandethia amwe na wekinai kiri miji imwe ta Nairobi amwe na kwigo kiri maandamano mala methiritwe makithina mbere mai mwana bajenzi maandamano malea matigite antu baingi batete mioyo amwe no gukindiki ni ambito kunyia wekinai bobo kunyia wekinai bo Al-Shabab kunyia mathama weteribwa kuwata passport amwe na kuingia mauntu mangi maingi naona kithiro ambabwanya mujiandethia ne bunyite ntere muji ya Rwanda ntere imwe ta Yembe North Thineno no gekuthina mbele gutabaria na nyuma Kindiki kwe bobisini muthenyo egoro akenya baingi bena werigiro bo rais William Ruto gucoki Kindiki ngogeni kithiro akilaithiria ngogelia Kindiki alutite kuma muji munene Nairobi Mbeta Anthony Rangi wa Kathenya. Twireke ni negia siasa kuma mwakine jwa 2007 na arambirire rugendo ruta mubungo wa gicigo kia Igembe South gitikira karire kwa ibindi biri kithurano kia mwaka jwa 2017 arwira gitikia senator wa Meru na chinda na agikarira wa gipindi kimwe riu atonya rwirone rwa gitikia gavana mwakene jwa 2022 ende achindwa na kujukia kanya gatwire amwe na bunethira ke wa gitikia minister kurungamira ministry ya urimi ojo tiungende ni Franklin Mithika-Linturi uria ntukwegoro areberwe gitine giki ni rais ndira arabutaga minister bonthe na gutiga na Musalia Mudavadi Linturi na atethete mantu kathumba jario kweberwe gitine gukurukira rwaria rurero ikitwe mbunge ni mubunge wa Bumula Kwamboka ende atetha amwe nawe gutirimana na itiri kathumba kiringo giayo minister Linturi nona nite umbani bo katha kirigiti kiu kia minister untubure ataririte gukurukira mitandao ya Kinandi nyuma ya kweberwe gitine mwandiki wetu wa Ntuto Dennis Mugendi no tumurikira na ndene rukono rwa uria urari minister wa urimi Mithika-Linturi na gutoneja moja umbani jawe na kinya na aria oneketa kugwa bunene kiringo gine ije ya mwingi Mithika-Linturi. Rugendo rwa siasa rwa Mithika-Linturi rwambiririe mwanka jwa 2007 nyuma ya gutuika mubunge wa gicigo kia ubunge kia Igembe South atha na mianka 10 mwanka jwa 2017 ndiria atuikire senator wa Meru mwanka jwa 2022 arwira giti kia ungavana rungu rwa kiama kia UDA kia William Ruto indi ashindwa ikawira Mwangaza Uma ni untu wa kwiritanĩria kwawe na gũcambĩkĩrwo nĩ akariba baingĩ ba kaunti ya Meru. Danieli aikirwe rinyene ranga tonyi porungu na motwera jana atakwere ndati shwana tekera. William Ruto nyuma ya gũcinda gĩtĩ kĩa urais amwethia minister wa ũrĩmi Nthĩgũrũne. Baba amesema ndio. Linturi ambaniria na ngugi au na kureta waruruku bunene kiri urimi mbere ambiria na kuandikithia arimi na mutandao jwa Kinandi kuma arimi milioni 1 na 300,000 gwita arimi milioni 600 na 100,000
kenda kubaguna na utungata bwa thirikari na kurikano na kuba beteresiri na marija nthi nkunia milioni 12 na ngiri 500 Linturi kinyana kurikano na kuleta ugaruruku bunene kiri urimi bwa majani nyuma ya kuongera wendia bwa John Thiguru cia ome na kuleta baita ya bilioni 100 na milioni 80 na bubongera arimi marija kimweri bonus injega au gukiria uturo bwao Utikurirwa ni thima bia roje bibingi birenjiritie wontu mwanya Nthiguru ya Kenya kaunti ya Meru kuri kumwe naretete machine cia kumia irio kiri serious bond equipments, they are expensive equipments na tumesipeana na ziko hapo na zinatumia stima. Iko na options ya stima, ya diesel na ya tinga, so mambo mingi. So teknolojia imeenda juu sana. Kwa hivyo hapa mambo ya mafuta ama shida hapana. Ongera wakibo ibanda bya mira na bungi kuongera mira musemo na njira ya kuthithia into mwanya kurukina kurikano nyagukiria urimi bwa ndethia aria ombiti kuretera arimi mbewe ya kubandithia ng'ombe ciao na kinya atethia mantu niyegie wendi bwa nyama Nthiguru cia ome na bu kuretera arimi ba Kenya baita nyingi ng'ombe uchi kama wa ira minimum yethere 30 liters per day. Linturi athiete jau na mawega jangi ja maingi atiagitie rwamba na gweikwa biumbu mugongo mbere ali mubunge na seneta kwithwa ali na magamba janja yawe na kinyaja ome indi aurwa bioni koti nyuma ya kugamba na utongerie ne bwa Rais William Ruto. Jela ilijengewa wanaume, ilijengewa kina nani? Hatutaogopa kupelekwa ndani kama kusimama na Ruto. Iwe msimamo yetu ni kuwasaidia maskini wa nchi kuinuka, ndio itatupeleka, basi wacha tuchonge huko. Ruarua na kutotekorirwo ni kwambatithio na kwairithwa magijegie kuya arimi beteresi tiagirite mantu jau jatuma mubunge wa Bumura Njaki wa Mboka muikia Karivari kiri mbunge ya Seneti kenda ebebedwa gitine indi muthiene Linturi itetera na menya jawe Jonde na atoria ondia na kutogicoka mucia biashara bamiraba mubaba tabakiuga na kuigana aungumania tabu makatero kubanyarira mantu nejegie thoko ya miraa ya Somalia kupanga mambo yule miraa biashara itafanywa. Sasa naenda kupeana leseni ya transporter, murimi, exporter ni lazima uwe nayo. I'm in the phase of now enforcing regulations na sheria. Na mtasikia nduru sana hapa na itapigwa. Lakini hiyo sheria ni lazima ifuatwe. No Antonio Gedra namba 1 kurita miraa ukombone boka tero si antu batatu bana batano inya batije miraa nimbi. Na baki nyauka watu watia ngweru. Brother injuri na kila mtu kenda muntu kwenda kutabiashara thithiata Darija maingi kana jama kai Linturi na kurikanwa kinya gwikirwa mungi jwa gutwika mwaria wa Meru yonthe ni akurubanjuri ncheke na ryo itwa riu riareganwa naryo ni akurubangi mbara nayo iri gatigati kawe na gavana Kawira Mwangaza. Linturi akirikanaga nowe mugira mwanki jwa gwikia Kawira mbunge na Seneti ni kenda ebebedwa gitine mbara yu nayo yarigia nyumene na gutonyerwa ni rais na munini wawe ni kenda baba wa gwatithania na kugwatithania Meru yonthe kenda 10 Linturi mbere ya rais atajaniria a minister nethiritwe akiamukira kugwatwa mbaru ni akari na kinya atongeria bamwe ba kaunti ya Meru ona inya nayo taiu kwithirwa akireganwa nawe ni bangi oni auma umethiga Linturi ariterwe mburu ntawagiri mno na methiga Linturi ngomote mnene tuwe vijana tunyogethera abaingi bakuo tengo yarta methika nogira se vijana mno kumea Meru tuhurwa mayo yamwe inkoria president wetu inya CS bobange batu kuthurwa bara bonde bagathananwa ite byetu bira turare abyo kuno bya Meru county bisoke Meru CS bara baketa narora nikenda bomba kwitha bakareti interest cietu cia Meru nonto wensangu betu na inya especially batu antu baembe tuga kwitha tutena CS ene uroka mboto wakilisha nara ura nethira karetie interest cietu
bado together to yatarene na together to gukuru ria mutheko. Dennis Mugendi, Weru TV, muciĩ wa Maua, kaunti ya Meru. Katho cia mwanya kirigo mutegeri tana mbere kurumira ntiso chetu inchokerete nyume kagitagate kuraja na tutonkuruke. No kubatara bikibiki irina inya na magurija kunganira mubuko joaku kinda gutunko enteto. Kambuni yetu itukwende buthemba juu mwero jo bikibiki ya Captain rangi intune na ya blue amwena bikibiki muthemba jo Tiger bikibiki iji ithondeki na utaalamu bwake wango keiguru borene amwena tairi inene. Jakabubu tengani itukwende kinyespe mwanya mwanya cha bikibiki muthemba jo Captain na Tiger gotigera bikibiki ya kwete kwa manjirene. Kugemia nteto, wagura bikibiki yaku kambunine yetu, ukamukira logbook yaku o au, kenda okinya barabara umbukite. Ugakurukiro ni kanya gaka, gakuigwatira bikibiki njorua. Turiungire na arua, obisine yetu ya Meru, rutererwa Kamawe Building, akwena musikiti jo Meru. Namba yetu ya thimu ni 0799279966 kana 0704750068. Nkoroki turi na obisi muchine munene jo Nairobi, Kahawa Wendani na Kenyatta unine ya Maua. Nugwati ugeni. Urina kamwako gwaka Mujengo Hardware irere barabara nene ya Meru gwita Maua mugaruna White Star Hotel irena ginto kionde kire mubundi wakwako batara mwako nejo turina into bionde bya plumbing, electricals na kinya into bya kwimba bya mithemba yonde ja mabati, simiti, MDF boards, mabo sheets, granite, chandelier light, bulbs, sanitary ware, electric cables na kinyarangisha mithemba yonde na bionde wendairwa na magurija kunganira mukojo waku riungira ndwangishi yetu Nairobi Tasia Stage, Gate B, Feather, Machakos County, Katani Limas House, B Center na kinyabarabara ya gwita Mama Lucy Hospital. Kugwata manto nkurukiri turingire thimu kurukira 0723 500 265 kana 0726 604 388 Kirigori Nairobi na Gori Meru turingire kurukira 0715 883 358 kana 0702 349 810 kwaranira customer care desk yetu. Mujengo Hardware, your reliable building partner. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The beauty and the beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Je, unatafuta hoteli tulivu ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na maili 7, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano, vyumba vya mikutano vya kisasa, kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa, sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, camping na mahali pa watoto pa kuchezea, vyumba vya kulala vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au kongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Tuna ofa maalum ya bidhaa teule, burudani ya karaoke kutoka kwa Wanji the Songbird kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni na mengine mengi. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality.
Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care yako nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Tanambira kurumira ntiso chetu mwingine jukinyeta kiri mambura ja kugarura rieto rya skuru ya Mikindo ri mambura raja tongeretwe ni muskabu wa diocese ya Meru kiri mambura raja kinyine atoka thomba skuru eje ni garuriri rieto anakwewa re muthure untu bure au kabere woneketa buge karika kiri skuru mwanya iri tongeretwe ni kanisa ya Catholic ya Meru mukiri wa mithekano kari mambura nezaja gatweche Kenya. Sukuru ya sekondari ya Mikindo Girls irai wandine kiotwetigania Central nebwithetie misa na kiatho kio menenkaneria kiri utungata ba Maria ino Yesu ke mutaratara yurayo etithitwe na mbere ikanisa Catholic kwa cukuru ciontheira chirungu rwayo marieto ya thure. Today's ceremony is to dedicate our school to the patronage of Mary, Mother of God. Is a major milestone. It is a reformation of the Catholic identity of our school. We have no doubt that this act will keep alive the intention of our founder, that is school be run under the sponsorship of the Catholic Church. Today we are Mikindo Girls High School dedication to patronage of Mary, Mother of God, Mikindo Girls. We thank our Lordship Bishop and the Church for granting us a patron saint who is Mary, Mother of God. The greatest virtue that our lady used, or that kept her moving, in spite of the sorrows that went through, that were mentioned here, traveling, and the son being whipped, trust being killed, was only one thing. That is faith. If you have faith, then you are sure other things will follow. Not faith in yourself only. I'm talking about faith in God, our Creator. That is what actually our Mary Mother and the patron of this school used. And she lived with a lot of faith when there were crises, when she was pained, when she was happy. And you can see, as you have mentioned here, when she asked the son to do a miracle, the first miracle that Jesus performed because of faith and faith in God, she succeeded. And that's why now we are asking her to be our patron. A patron is supposed to help us in our troubles and also in our successes and in our life. I'm happy that this ceremony to dedicate our school to the patronage of Mary, Mother of God, is happening during our term of office
I would like to join with the sentiments of our chief principal that this act reaffirms the Catholic roots and identity of our school. Kuringana na atongeria na wati mbaruba kithomo, Italia rere atetheria nene ukiria chukuru ekinyankuruki, iraena na kwingiri emwe, na bena moro to minisku 7.9 kerione kiyete. It is among the best schools we have in Meru County and our constituency. And it has a rich history of academic performance. But I know today, what I want to say, it's my prayer that from today, through this event, through changing of the name of this school, we are going to write a new chapter of this school. I'm praying that we are going to have a new record in this school. The school is already great, but I want to say that we are going far. In this school, you can go places. And the gospel that we are preaching outside there is that you only have to come to Mekidori so that you can succeed in life. True or false? You don't have to go to Nyeri County to look for a school. You don't have to go to Limuru to look for a school. But you can come to Mekidori Girls and succeed. Because we learn to serve. The Catholic Church has become synonymous with quality education. You cannot talk quality education without mentioning the Catholic Church, because most of the schools that are sponsored by the Catholic Church are excellent schools that have children who have excellent morals and values. Mukaririte onkiame kwa mukira na wika maketha nchukune tia thirikari ya Kenya Felicity Nkirote Biriri na rombete arito kwambiria urimi no tendaniria na aciari bao uba moritani araba kuthoma cukuru kenda ukiria urimi no menyeri bwa maketha. Remember to teach them good agriculture practices that you learn in school. Teach them how to store their food properly so that our country has food security and we don't have unsafe food to consume. All right? Is agriculture, you know, agriculture is like printing money. It's like printing what? Money. Growing food is like printing money. When you grow your own food, it's like you're making your own money. So take interest in agriculture and farming, because that is the next big frontier in this world. Kiripotera Wero TV kuma Tiania, Mbita wa Mukiri wa Mithika. Mwandiki wa Nteto wa Kagita Mutegi Njau na nogoketwe na Ruanja kwa Wendagani County Tharaka Nithi atongere mwanya bari Governor Njuki Professor Erastus Njoka ura wari Governor Nairobi Anne Kananu ne bakinyeta mavikone jaja araba kadite bukatha moto tugi Samuel Geshma na report ja. Ewe mauti kushinda kwako. Laston Mutegi Njau imwandiki Arinkuma wa Ntheto wa mianka ya agumbereni ura achiarirwa ntore ya Ndagani chuka na athomera chukuru Kathumba irio ya primary ya Kiamugi Kiangondu na nyumani athi chukuru ya Nthaka ya Iku mbere aitwa college ya Kenyatta ira Kagita kaneo University ya Kenyatta na nyumani athomera University ya Nairobi. Narutite wira na nyumba Kathumba chia Ntheto ara aukirite ukinya iwango bia gutongoria uchunguni bwa Ntheto kana chief editor. Mutegi's path to recognition as one of the most eminent journalists the country has ever produced started in 1979 as a script writer and producer at the then Voice of Kenya, VOK, now the Kenya Broadcasting Corporation. Are mwandiki Ntheto atari na uwaya ura amurikaga Ntheto inthuku ira thirikari cia Kagita kuchiaruthaga. A fearless journalist who throughout his long career called power to account. To his peers in the industry, he was the ultimate professional, a reporter, editor, trainer, and media leader who practiced freedom of the media before that freedom was enshrined in the Constitution. Kagita kamwe akibithagira nkononi cia thirikari nuntu bwa kumurika Ntheto cia atongoria bamwe barabari jagira mu Kenya gitwero. In 1994,
he was arrested and charged at Nakuru Court over a story the Nation had published about communal violence in burnt forests. Joyce Muthoni ora no mwekuru wake na mugwetete ta muntu arare na wendo bunene kiri antu bake. He has been my confidant, my all in all, a friend, a husband, a sweetheart, and the father to my children. His family came first before he would make sure his busy schedule could not interfere with his family obligations. Atigite ndakachiri Taboro na Durugendo na Ezra Muchiri Baraki Nyaboba mugwetete taithe ura abarutanire kugia uruti wira bwa kwerutaniria. You are always there guiding, supporting and teaching us the values of hard work, integrity and compassion. Are silent and in pain, and luckily can be soothed by all the things you did and all the people you touched. And Kibandheto bakuma Nairobi amona bakaunti ya Tharaka Nithi ibaebu meritie kumagaria umugwago. Atongoria bagisha chana boba tongeretwe I Gavana Muthomi Njuki kinyaboba nenkanira rugono rwago rwa buraba atoranagia na Mutegi. This is our son who was a hero, fearless. He will say the truth, the day matter who is involved, he will say the truth. Monini wa Chancellor wa tene wa University ya Chuka Professor Erastus Njoka, Governor wa tene wa Nairobi Ann Kananu na PS wa tene Professor Micheni Nteba kinyabo batira tigirwa kire kumuonoreria nkatho. Mutegi Jao was a very important person to us because he was our role model. If it were not for him and other people who are ahead of us, we could not have gone to school. Mutegi has been part of our lives, especially me when I was a very young girl. They helped me grow up to be what I am today. What he told me that time is still alive now. Nkiripotera Weru Njuma kuma gichigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe Mbita wa Samuel Gaishma. Ori wamba bwandezi ya bwetete na mbere gutabarikia ntere Chigembe North Musiasa Jacob Mantili na achumirite kumeneria ure umarukite ja Inspector Board Japhet Kome ni untu wa makari kajaja hari ugite Kome atithiritwo agichitaniria na kumeneria Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni kweberia askari bandu muru barabatwiro kuma kagita kawathani bomunya na barabekaga ukaria ntere wakiuga askari bo baringithirwo bario baringitetheria bonene. Miananirio ya ndethia antereino Chigembe North ni chokerete kairi nonto bwa kithangiko okia maitha. Arethi nabo wantugo bakirira na barabange na babaitiga wa bakwite na kinya family echio igatiwa chikinyamarani kinene atongeria wamwe na akari bakimenagiria rwangi irokaria nonto bakira bakugwa iruro meto kurutha operation irayomba gutetheria na ende kiara gikiorota wa kinya kiri Japhet Kome manto yere yakubwithika Igembe North mwanka antobe Igembe North na tigania na Gembe Central baumankia no kelogera IG Kome thina icio nthi Kome utumatoria twenda thirikari oranto bange bakwa Kome ati komba kuruta ngui yawe erabwe kurita kethro ati komba kuruta ngui na Jusulu na ume ngui newe ewe mtungi. Jacob Mantili ura ni musiasa na kinya kwithirwo ari murithi interino Chigembe North ari meneria kinya Gavana Kawira Mwangaza akiuga ati ng'ombe ira cietete mheshimiwa ari kuna irete kuruta ngui erabwe kurita dai kutureno nyaskari bangi to ero askari 140 ara lakini ndenda kuria manda mgavana Meru County kusikwa ine coast trained na kiariete Rwanda miaka 5 emunya na miaka 5 egereito twenda kumyake Kawira kausika ke wamba ng'ombe ethro icio chia wa etaka ora ringe kuma nara Samburu kusie coast kuga ina 29 na iba ina ngaisho yelesa conservancy neiba ari na kampo ndo moru Kawira akiuma Gavana na bethire na rukutare awamba ubwingi tugiagwenda kwarioma anto baraiba ari trend na ikwari na muntu aromerete kosikweto onjweri muntu wici kuthabio nthebia na ng'ombe cieta twenda manda Gavana atwire ke kati kiao na Meru
yonto ng'ombe cia Meru cia thirwa na orera twi thinene ya kwithwa twi na wamba iria ku withdraw kosi kira kitwira tutethia atucokeria kosi kira kia ina njweri kia ngari cia county no ntui taxi yetu kinya arithi ba ng'ombe ibare a usuru Nkoroki mantire na gwetete kinya barabara inyingi ira cibatiri kwithira ithondeketwo ene thirikari ya county ira ibatiri kinya cigutetheria amantu makonenie na ukaria no ende monka athaino ngavana atabukwa na utiebwa ruthite bukonenie na barabara inu mwathi na natho kwe barabara yeta wenjarune MCA Njwana na minjete miaka 10 yetura barabara na Isiolo na security road kwena barabara ya kuma kambi chafu ya Turanjarune kwena barabara ya kuma Nchorai tiri ya Turanjarune na thowe na barabara cia tura ya Turanjarune na rang thine ng'ombe iri kukia kwithwa kwena barabara ira cienjawa ni MCA ura wari ku Njwana na ira cienjawa MCA ura wari ku Trump cia security ya mwathi na natho watu ndo mudodo do tukire ya thine thiu cionthe barabara cia inganire utiyitika na ukatukwirwa ngwini kuritwa MTF yera tutamiona so tingwe ngabana kurita na turona akakiririte inya barabara ugenda security withuka kuciagwa security tieke ndikire itwegerete antu bana munya yekera tika yari tika bari security yari county lakini ni kanto baraba county no baba national government anto baraba kureta ushuru bwa county no baba kureta ushuru bwa tirika nene ibiwe tumite conserva sira yeko Kumegebe North Peter Class Chabare Akariba nture ya Kanjaro ganga nibonanite ogwabwa mitugwete agiri tana kwinyangwa kiwendo kuingia nteri bakiari na ndikiba ntito bogite kuri no gwati bo makarikata ja kumira kumana na wingi bwancho binture ne unakinya wagagia bo karia nera bogite bubu wakarikire kumarira nture uyonekanira guteja nerua na bagi ntobe gitumita stima mate mugambi na Chekenya ragaragi na nkinya wenyangia batwana twatwari na njira yo tumina tundogo cha kiwendo no akabuthiete na mbere kwarama na nkinya kuingia ntura ya Nkajari wandiaganga akiri gicigo mbunge kia Mara tariu gwiko kala gwatiritwo wao ndini kala irwe dibitali kana ya waturawa gwe ni bwantu batiaragia ndeto jiene yuni yangu to ndini uma leo gukukero kitake ukiya ume mwana to gwate gwatwa nitukwenda muno gitake utwekirwa nikenda na mtu atwa kumagala akaumagala ate no kiri na nuntu na jonda kana jantuleno ni nyunyaga muno leo no ijikala kona anjelani na igisenganaga leo kalekeria mwana to akadi akugwatwa nibo mwali to ne ona tune tukugwatwa kia inya na kia inya ne antu ona twana twetu tika gwikana tutumona antulani kana tugatuma ndongori kana tugatumaga kioskini etola lele uona leo nilikalite takona leo likorire kirukaga nuntu ona ndakajia to itena heshima ile digesenganaga na njira oya iona mugekuru ati kwigana etola lele bakiaraniria na ndeki bandeto waturi bantore no bariuga kuragia na ruiriri kana gakari gatiumba kwithirwa gakiumagaruka kana kuthi cukuru rukiri gachaitere mtu agwatwa gate kugweta ndeto imwe menye itiarua kali metwe gatagatika tukuimwe itiarika ndi ntore no ni asima gatwana tukugitatia gatukurutirwa maunta mawila maroku ni alume papa pange pekuku ona kukolo bakolo ona ndakajiao janduke jiao no bu tora legwo kwaragio gwetwa mukwanya akadito kadija dija gaga no gwa kwira gwe kala gwatirwa tukaneco lewino jengente tinda kwadira jonde Nekodo nagwe no menye bariuga gukandana na thine no nwankinya bekirwe kitagia kumurika nturanie nu theto ino ciumanetie na nture nu kugitirwa stima bara bekirite stima cha kimagendo na bara bangi gutigwa batari na stima nturanie nu ndi gwakagita ai godiete ko tuko ndakaino ni igweterere ali na kabetera na babangi bandukiao aiyo teri na ati ko mtu ayombaga kwayo guno ntogotewega agitatu ekirwa no ntotekwana nyamwira mtu nawe lo ni mtu atekwana no weko kala gwatira no antije kala likala iro ko ka hospital no kalo hospital kana yale menyero kwanja stima yuna kintage kirwa ka tumuleka kilo tuke kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitawa Martin Mugambi
Karibankari ni wodine cia Kariga barabatumagira rujiro murandi jwa mutonga gituma ni bathithite maandamano nikiraba kuga ni umenyeri buti agiribo murandi jwa ni arabonanite kinya muthuro jwa kumania na marijara pare ago mweri kwithiro jaitite bakiuga jagitithwe batamenyithitwe ni taura Paul Kabithia gutwira na tumiri baruyiro mutonga ntuge irrigation water project baraba kurunganite imditho konyankari nino ntubo itumi kathumba rwana uro gukuruka rukaya bantu gweta wa T-Wax ni athiranirie batitiritaga ruji so ruyi rwa tugunyura ruko ruyi rwina ntagembe na bora tukubaugaga ibeya na service imbega kogu kuma ntuge yemthi kwenda bomenya anyui baruyi rwa mutonga gituma tutinyunyaga ruyi rwa rugitete ata Daino to kwariogu ndauma tubwe matangini na intaga eriogo theri ando baba leo bertantaga na njara chiao na ruyi rubaterie kuthambwe na stima kwena transformer eriogo tutiye kane rutagwira kete rutaga na ruyi rwena ruko sana ruyi rwa to tiritagerwa tabwatu atiritagerwa mbere rakitha ino ruyi rwagere ko sana tonyunya no katukore twekere ndagwa Daino tore chiomya ko ndagwa tokekagira metongini na ruyi rweto na ruroka ruyi rotheruka ingona tio tokarabwa gitothe nirinjoka irire mere yeto emunde gatokuga mbutura nto bankareni gotienda menji tokorotha choto yanto bakwerewa totiomba ko thanda menji kera nto beto gotie utho kutomba korotha lakini roje tokandiro na rumo anga tutika tokwana haki yabru bonge barabu bakinyite kathakathi wetithio kwa mbeca ira baithirito bakirunga kwa mweri kare mwikore ambero ya shilingi 200 wachererwa ikore ya 200 kwa lingo baini ya shilingi ngirie mano magatoma nkauri atire mundu yore mwikore ya ambero ya shilingi 200 no angiria kona kogu toruga atire tigo totieta yale kulingwa baini tutakomea na hari kuma na totieta yale kulia baini rekwe na kume munde toruga gutikagete muntu uri ambero ya roji tugwatanira nagona twamenya nuri temberu enu tugagukethia tugagitata wona twamenya nuri tugagitata oye rwetu tubaigutiritwa tababa ngeno ntotendero rwa mukami rwa ruri mana rakadiro rwa kurima baretaragirwa kwa mweri chiringi 200 imbyo kuyatigo ne tyoto nyita rwe twagura pipe toenda miyaro rwe tore rwa chingira na bebute kana no chingira na bebute at least ikenda na beto bathoma nenda kuoka kuibuto ati twagu ana beto bakaurera mochie no ntotio no atyo tochwa bisi twachoka tokare aroje mukore ya 200 cia iru tukwa tugachanja kwa mbeganaga kwa kiumbe kire tukarutaga ko tigo gatore magia tigo gatori yake bara kwa mtoto kona mbeca cia kuri aroje rwito kuramba gatwetegeru atere muremyo no na mbeca tegeru ari agatobia kwa twari agatakori kwa bainire ko kanereko tigo gatwetegere turi akori twatheniri roye gotiero ye tuonaga gatweregere marime to matwari agamegwe meca to kwa mtwari aga akaria bana kaurika mabagikiro biciobo ibure na kutheria nwarira bakarirwa na tongoria ba nuyo gatonga kana kanya mwiro nyamuyiragwa ende na ati toruga tire no ndito mwete tati kwenda kuya toruge munde obishira twetiga toinga bakamate anto bao athina bo ogumba imande turenda kuga managing director ari na kwigwa aruthe muchemanio na ati twaranirie na nikengo tumba gutetha murandi nweto na itobatirie gwakija murandi wetu ukarabwe director ya tuchokere biuria ni wasiko nantu ne private company kana no bichi yetu na number 2 ai tayari kuthikanire na ati bura tukwenda gutumira roje kana arenda kurani kiwe thaino actually nenda kwira ugu utongoria bwa ni wasiko na mautongoria monthe Africa na Kenya antu ibambiritie gukira thaino gutie nguruka ire na tutienerwa na twetwa kuragia biuria twetwa kuragia kiuria thaino ntu bwakarikana tukanengerwa answer twarega kunengerwa answer power belongs to the people inya yonde karaga nantu igeria rekoranire na atongoria baregitire jiga ara nyuma ya bagutona baringa ngiti tutigakuruke nkiripotera Uru TV kumantere chitharaka Bito wa Paul Ogwa Kabithe.
ya Kenjo ni riungirite murimi wa Ndithia Cheri akienda kugwata moritani jo arimi bobo akibariria murimi Ernest Kimaita no rite maskuru kwambiriria guntu kwa kuonia ritwanjira chiorimi na chomba demonstration farms kenda kuba kithomo kiki abataneti na mbere na kugore kwina mubango jo mwero jo kithomo ni ju CBC kuri na bataya na kuritana mantu je giorimi muthuri muriuki atumaithia chio irintire mwe gutigira itoba be skulu cha secondary ba kwambia kithomo kya urimi mono bangombe na mthyo na arua alitoba skulu ya Kijongaos bakinyite kwa murimu nguma wa ngombe no Ernest Kimaita nikinda bomba kuthoma urimi bubu nande kuri mononto nande youth bali ko batekwa ndo karaki maukuni bathoma theory bali andenya kuona in practice gintu kugita ngombe mbio ngombe ni mbiri jaga nikenda muntu akima skulu ethra ijeneji akathithia na amenye biashara ina mbesa so of course bakaitana mapema ikabatethi lakini ande mtu ambaye kwa agriculture athomire theory jaura ndathoma physics ikerwa itawate Pythagoras theorem mantu John is abstract wote mwanyo itani physics kazine na itani agriculture kazine we need the practical approach and the practical approach imiunde na yetu na nandikire kia bata tiana akiguthoma mantu jaje maukune indi ni gutigira bo guchondera metho nikenda bomba kuona urimi gwitana mbere onja mwalimu letanali toito betana mantu ya mingi sana njirembe mbere ma no mutana kintu ya syllabus nikenda omba ukuruka kierione waja ire ito mutana mantu ya choose careers kimesha jawe. Actually, employment opportunities are there. The teacher of today have proven us wrong. Because comparing some people with him, you can really tell a difference. In that, in daily farming, you can specialize in genetics, which is a course in the university, and it's really paying. Yeah, and we have come here to learn about dairy farming. Actually, we have learned a lot because maybe many of us didn't know how to do with dairy farming, but at least for now we have the clue. Even if it's come in the examination, we are going to do best actually. Yeah, yes. I'm moving to the CBC, which is now about application of what we do in schools. CBC every school there got their course agriculture. But there were a model of farms. Kedra walitana mantura ngombe, bedra bana ngombe. A section ya mburi, a section ya coffee, nara kumba kuanda coffee, a section ya majani, nara kumba kuanda majani, section ya mpempe, nikenda alitoa bomba kwa bana applied knowledge na applied skills, bali school mbere bakura. Na wendi bao nandi, nigwitana na baba ingi mantu jegi orimi, nikenda bomba kura beno menyo bubu. Relatively young, ambugende tayari kuitana alitoa schools chon direchi around Central na even the neighborhood yetu. School bond alitoa baba tayari kuthoma mantu ya agriculture. In whichever way, in whichever format, the tayari any day that we can arrange, focus, and we do this one. This the tayari ko hotel ya ditwa. Chonto nyani kia tanda tetro ne bangi ntiro ande aja. Na ambuke kwa mtu ayo kanya in life na tete ye bangi. Onde tayari hotel ya ditwa. Baba ya school, baba adire college, na baba ya post universities. As I do it for my parents, baba tukocha acha dibakwa na akoro banture to nekoro banture to sentiment. Muthuri Muriuki weri Juma. Nyuma ya Weru TV kumurika kinyamaro kia njemwe arairi na nabari na wathe wa gwita nandi njeji ni wetotethio na tugari twaku batethia gwita na chomba wheelchair buni utethio bura bamukirite gukurukira obisi ombudsman niwe Florence Kajuju nibona nite ikino kia kumane na utethio bubu imparire to bo doku mono ngakinyeru inte tuite kubwa nuntu atongeria batu bamwe bate kwenda twira twaria thina cietu imenyekana indone therete ndie nene mono ndaga inya thiri ndagira kuringa report na ndarera antu bare bathatu bampire bare amo nani ngagwa tu stress nande kuringana kwa sianto ntu bakonda kwa sianto kana kwa rebo doku ntuko ndarire to bo doku nguntu nkwali ntu bamuto oni tango kira nangati ya urukunyuro akogwa kana nkona thina ntu bimba reportete uyu mukariri gitewa antu bare na mawathe ntere chebore isino Jacqueline Kendi akereka gita bara ireto tethio bogelu cia kiri mujumo ntere cia mbari ya bore arame arieno ya bore yombete kwe kimenerwe bamwe bagikundi kia bore Youth Rain Movement bare gikundi kira kiombete kwigwa gikubia utethio bobo bora bombete kwigwa bokionekana kumania na obisi bwa Butsman ukurukira mukariri gitewa bunwe Florence Kajuju babange bakuja kuthiretania antu bandi disability atuboe onyo
Gutuma muka thithwa gwakuga kwi antu bakari ora ba na yo wingeri mwana nyomba mtora na ndewe taona mtondo tukona mwana ora tethia mwana jore tukamenya atia lakini ukiuga antu batemenya na by the way na ndire tukona kanya kari tukejo gwita nje tuone antu bau igitaritiri razito ezire njeze kaire ntoreze twithio ronkage family ziri kwenda utethio bwetu na family ezi Salome turingithia mono tukona wheelchair ya mwana wa tumira ete na stable condition yani nyete bati kwethiro etumairwa ni uria bate nogete onto boibo turingithirie twacho utethio kunthe na ria twetire ki mitandao ki well-wishers twabaringira thimu iyo niri Honorable Florence Kajuju ejire ki mantu jaja na uga akatethia family eji na wheelchair na niyo eji bukona aja wheelchair enjaru twige kundi na tuthethere twi Grace Nyamu ura moetwo gikundi giki na etire amu consult na uga we akaeja na wheelchair na uga ari amwe na babwe pwe ntureje mbaria gita gwakara gikundi wege kiumbite kwigwa gikiromba mutongere wa Ekuru kaunti ya Meru no ekarambuka iremia utigira na kuraithiria mijira yina thina taino bakomba kwigwa betetheka jagite kia women rep kina mbesi bui kuona na bo benturene batena otethio ngoge mujumbe wa kurugo tutirana ja baba na ja ketha na kuja lakini nkona ibo no bokuri thina na ja igete mtoku akaba Mheshimiwa Kajuju ntore ari kutotona ngugi na ntobeto o chairman charende wenu uga kaba tuthura te mbeca kana 50 ka 40 ibwega mami na ibwega nuntu mwathani na kwendete na nuntu ana babe moyo bagakura nuntu antu bena nkoro chethire kenda twanda mbeo mwathani endeleo kutharima mona bautwe atwire Mheshimiwa Kajuju ibwega twito mwekethete muno twimwira ngugi ewe ne kuthira abati kwambiria kuma August akethirwa yo minara ingi muromo ati bati kwaje twimwira choka Meru weje antu baku abakurira nuntu kethwa ne gitare atwari na gaf believe me turetho atona project officer twatuma na aja ngugi ikathithia atia ikathira nuntu gaf na 93 million thaiji e women dep kwa uturengeta twamwira Mheshimiwa Kajuju 93 million kwena mbeca chiri ari bati utegera antu ba disability eta wete njeria utege akauga nteta agatuma officers bawe bakeja bagaita ngugeje kwa uambwire 2027 itumwekethete tu kethe ibo kwenda mwire nieje ibo kwenda ibwega mwathani aburikane no tethio mwekuru mwene muyoyo taumbite kwigua akitha gikeno giake acole baba kwa bandiungirite ni ntimenya rankambiria nontu bandiungire aya ndiraigua bwega na aru ankurukithitie ikuona ntu ntona yeje imbeca ndaitete nkimeona na nkuona interview theri tira isi kubionanga mbere ngachokia ngatho igu ngachoka ngauga tharimu ni sana bukiumara na bwichoka na mwathani ageta ibora mairia mianka na ngachokia ngatho muno ngauga bwithiro bwina ritho ri utega mbere muno no ntutininka na thina na rira ntethetue ko tethio kanini mbigo ngwiritwe nkurukie kithimi kiripotera Ndeto cia Weru TV mbita wa John Nthiga Pega mutegeri kona kanya kugwatanira na uni tukubona aru akiri Weru njuma tucemana kairi ntuko ya rojo kiri Weru weekend nkwendere kagitaga kega itana mbere gukenera mibango ya Weru TV mbitagwa ntinyari kinywa munanirio mathithio o Karipurity Richard